I nos ta bek, nos ta bek den Kiko ta pasando Carnavalesco online. Manera bo sa mi sa, nos ta aki na Akoyon Dushi Sfeer trankil. Anto hunto ku mi awe nos tin invitadonan Queenie ku Christy di SA Carnaval Group. Korekto. Bon nochi. Bon nochi Gina, danki pa e oportunidat. Danki na bosnan ku bosan ta den nos kas awe trankil pa nos bai papia un tiki durante desaroyo di SA Carnaval Group. M'a komprendé ku esaki ta bai bira bosan promé lustro. Korekto. Esaki lo ta nos di sinku aña partisipando. Ok, bosan ta partisipando pa sinku aña kaba. E nomber SA Carnaval Group mi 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 a tende ke ta un el a bin fo'i algu otro. Bo sa por konta mi en breve esaki? Ok, e SA Carnival Group, e S ku e A ta para pa Sembra Alegria. Ok. E ta para pa Sembra Alegria pasobra nos ta bini for di un fundashon, Fundashon Kultural Sembra Alegria, anto bou di e fundashon aki tin diferente organisashon. Anto SA Carnival Group ta unu di nan. Ok, ke men di bosan ke bisa mi ku bosan ta un yu di Fundashon Sembra Alegria, anto mra bosan ta partisipando pa di sinku aña awor aki na Tieners Parade. Aña pasá nos sa ku bosan a logra ku e título máksimo di disfras, no ta aña pasá so, ta tin un par di aña mas ku mi no tin herá ku bosan ku esaki tòg? Sí, esei ta kuadra. E nos a partisipá kuater aña. Korekto. Tres aña nos a sali grupo di aña. Ke mi awor ki pa pa nos ta pa mi ta bon ke men di e otro gruponan tin un tiki dolor di kabes ku SC Carnival Group. Sigur, pasobra mirando ku ta nos di sinku aña nos ta bin duro pa bolbe alkansá e premio. Oké. Sinku aña. Kon a bai durante di e sinku aña aki ku SC Carnival Group? Tabata fásil? Tabata difísil? Kon a bai ku e? Pasobra mi ta mi por maginá mi ku pata na kabes di un grupo no ta fásil. Kon a bai ku esaki? Bon, e tabata, ya, naturalmente ora bo kuminsá ku kos nobo, di mes e no ta fásil pasobra bo ta bai haña bo ta siña kosnan nobo, bo ta bai haña bo ku hopi challenge. Bo ta haña bo ta eksperensiá kosnan nobo, dus bo tin ku buska informashon. Bo mester sa hopi kos, dus bo ta siña hopi. Pero segun añanan ta bai, e tabata bai hopi mas mihó. E tabata bai hopi mas mihó. Nos ta siña, nos ta krese. Di mes ideanan, bo tin ku keda haña ideanan. Dus bo ta haña bo ta tòg puntra otro, bo ta haña bo ta traha huntu, bo mester di mas man, bo mester buska riba internet pasobra bo so no por mas. Dus hopi kos nos a pasa den, nos a siña hopi, anto nos ta hopi kontentu. Ok, mi ta mira bosnan, mi ta mira nan bosan ku bosan ta poko hoben, bosan ta partisipá den Tiener Parade. E ta fásil komo un hoben pa guia un grupo, pasobra nos por yama un grupo di karnaval. Pasobra partisipá den Tiener Parade ta mesun kos ku bo tin ku hasi un grupo di karnaval, sea chikitu òf grandi. Pasobra mirando e manera ku boso ta partisipá, boso ta kompetí, ke men boso ta bini bon, ke men e trabounan ta duru, ke men di komo hóben. Kon boso ta eksperensiando esaki? Boso tin hende ta yuda bosnan òf ta boso so? Boso tin bakenan para trai boso kortina òf ta boso mes ta eksperensiá tur kos i hasi esaki? Bon, nos tin nos lider di grupo, ku ta Viviana Brafart. E ta nos motor, e ta nos tur kos basikamente. E ta yuda nos hopi. E tin su eksperensia i e ke pa nos komo hóben tambe gana eksperensia, pa nos tambe siña. Dus di tur manera e ta purba yuda nos, e ta push nos, ku ounke bo ta bisa manera no, mi no por esaki, e ta duna bo e kurashi, tur kos pa tòg bo bai purb'é, anto asina nos ta alkansá. E no ta fásil, pero dor ku nos ta hopi hóben trahando huntu, e ta bai hopi mas fásil asina. Ok, mas o ménos kuantu hóben tin trahando den organisashon? Bon. Ok, nos tin un komishon hubenil ku ta konsistí di ocho hóben. Nos ta e kabes, dus esnan ku ta traha ku e grupo, pero e grupo di Tiener Parade mes e aña aki ta konsistí di 85 partisipante. Pero e komishon ta e hóbennan ku ta ègt karga e trabounan i tur e lokualnan ku mester wòrdu hasí. Kebe mi por komprende ku bosan a parti trabounan, kebe bosan tin un werkgroep ku ta traha riba disfras, bosan tin un komishon ku ta organisá fundraising mi ta kere, i esun tambe ku tin ku organisá e grupo pa tur kos por kana bon. Ok, basikamente ta nos ocho mes ta hasi tur kos, pasobra nos grupo ta para pa. Bo ta paga bo sèn i haña e loke bo ta paga p'e. Ke mendi nos ta sali for e punto di bista ku un hende ku paga mester haña tur kos kla, pero no ta eskluí e posibilidat ku esnan ku ke yuda por bin yuda pasobra tur hende por hasi algu. Si bo no por kòrta, bo bo Sí, pla. sigur, sigur. Ora karnaval, ora e temporada sera, ke mendi na e momento ku 2017 a sera, bo sa a sa ku bo sa ta grupo di aña. Kon nos a start pa lokual ta trata 2018? Kon boso ta kuminsá? Boso ta kuminsá dirèkt ora karnaval sera òf nos ta ban un temporada di pousa òf boso ta traha e sistema ku nos tin un kantidat di disfras un trai otro p'e añanan? Kon boso ta hasi e organisashon ta hasi esaki? Ok, dor ku nos ta e fundashon nos tin mas organisashon ta kai bou di nos, anto kada un mester haña e atenshon nesesario. Ora ku e temporada di karnaval sera, nos ta stòp pa un ratu kòrtiku, pero miéntras ku stòp, tòg bo ta keda bezig. E ideanan ta kuminsá bini, bo ta kompartí esaki ku otro. Pa mas den parti di ougùstùs nan e diseño ta kla pa kuminsá traha riba dje pa por presentá esaki na e grupo. Básikamente nos ta sigui traha, no intensivo manera. Den e temporada di carnaval pero nos ta sigui bezig. Ok, ken ta bosan diseñador? Viviana Bravard. Ken ta bosan lider mes ta diseña? Si, pa sinku aña largo e mes ta hacié pero dunando nos e oportunidad pa bisa no esaki por kita pone esaki acerca ke men di conhuntamente pero e idea ta bini di dje. Ok, aña pasado bosan a bai na jungle e aña aki bosan ta bai na? E aña aki nos tema ta celebration. Ah, ke bosan ta bai celebra? Nos ta bai selebrá. Kevin, boso ta bai selebrá ku konfèti, ku blas. So mi ta super, mi mi ta mi ta maginá mi un selebrashon, tin bolo, tin ta fiesta, selebrashon, Kevin, konfèti, blas. Ta fiesta, mi ta kere ku Kolorido. Divulgando ku celebration, e ta keda na kada ken pa pensa ki tipo di selebrashon paso. Selebrashon ta amplio, e por ta selebrá un graduashon, un kasamentu, un fiesta. Si, pero den esaki mi ta maginá mi mes ku pasobra ta bin selebrá pasan sinku aña. Wak nos den kaya dia nuebe anto wak si chino su Imaginashon ta kuadra ta kuadra Mi ku no sa nos faya si. idea. Ok, Awor nos ki ta kolo wak. ki kolo boso a usa aña aki? Ami ta kere ku si mi bisa pretu, Ta e si mi ta base? bai pensa un kasamentu, un graduashon. No, Si mi al bisa kontrario. blanku, tambe por bai den un trend. Si mi bisa koló, e ta bira hey un hasiment'i aña ke men. Mi ta tene e kolónan pa nos. Pero mi mi a saka mi pùzel kaba. Pasobra mi tambe ta da un tempu den organisashon, enton nos tambe a selebrá un aña, nos a bisti nos base tabata pretu ku blanku. Nos tambe hasi sinku aña di e ke mi m'a magina mi mas o menos kaba ku lokualnan ku bo a bisa mi tur den unu. Ok? Ok. Nos ta pasa den kakao mi ta reta bosnan pasobra mi tei kanti kaya i mi ta buska bosnan pa mi bisa bosnan mi reakshon. Awel bon. Ok. Reina ku rei tiner. Bosan ta bai e aña aki? Bon, e aña aki, mirando ku grupo ta kumpli sinku aña, nos a buta un reto nos dilanti ku nos ta bai manda embahadornan na mayoria di e elekshonnan karnavalesko ku tin. Dus, pa mi ta eksakto, nos tin un representante den Rei ku Rei, nos tin un duo den Rei ku Reina Tiner, bou di nòmber di. Sharetti Mercelina ku Aldison sorry ku Shendel Baker nos tin un reina karnaval bou di nòmber di Raizana Marta nos tin un prens ku Pancho bou di nòmber di Remek Marta ku Aldison Kado nos tin un reina grandi pa banda bou Ku ta Angelique, mi ta keda debe bo e fam. Nos tin un prens ku pan, nos tin un duo prens ku Pancho tambe pa elekshon banda bou, bou di nomber di Samir Jansen ku Rutly Sambo. Ok. Nos ta all around. SA Carnaval Group, manera awor e pasobra nos tabata kom, mi tabata kombersá ku bosnan, ami a kere ku ta, nos a papia over di grupo di tiner. Pero awor aki bosan ta bisando mi ku bosan tin representantenan di Reina tantu na Tiner Parade, Banda Bou i Marcha Grandi. Awor, mi sa ku hopi bia un grupo di tiener ta partisipá tambe na Banda Bou pa yuda engrandesé e marcha, pero e ora si bo sa na manda un representante grandi esei ta nifiká ku mi por spera SC Carnaval Group den nos gran marcha tambe? Bon, nos tin dos aña ku nos a partisipá na marcha grandi ku MOC ta barionan di pariba, dus e aña aki tambe nos ban wak kiko nos por spera di esei. Oke, ke men bosan ta bai manda un representante ku E speransa ku bosan lo bai karnaval pariba, gran marcha. Sí, ora nos segun tempu ta bai, di mes bo ta regla e kosnan mas mihó, anto e ora ei nos por disidí sigur kiko e ta bai bira. Awor, ta bisa bo no ke bisa mi òf esei ta tambe un sekreto òf bosan ta partisipá pasobra Bon, ya. bosan no ke divulgá hopi kos, pero mi ta kere sa ki si. Mester por. No ku nos no ke divulg'é, pa e parti di MOC nos ta di kas den e organisashon ke men di si e grupo ta bai nos stay. Dus ta konfirmashon nos tin ku haña, anto nos stay presente. Ok. Kuantu partisipante bosan ta bai Tieners Parade kuné? Bon, e aña aki nos tin 85 partisipante ta bai ku nos Tiener Parade. Anto, kon boso ta yega na boso miembronan? Bon, nos ta, eigenlijk nos ta di miembro pa miembro, dus di boka pa boka, nos ta hasi propaganda, e miembronan mes ta invitá Ke men un miembro ta famia. introdusí un otro. Sí, korekto, Ok. asina nos ta krese bira grandi. Ok, boso no ta mará na niun skol, tòg? Niun organisashon di skol, keseinan? No, nos no ta mará na niun skol. Ok, awor mi ta mira, mi, mi, mi sa ku pa bo tin yega na fondo, pa, pa, ta gastu, un grupo ta gastu, kon bosan ta Hasi esaki durante di aña pa nos yega e temporada di karnaval. Bosan ta hasi fundraising? Ki tipo di fundraising bosan ta hasi? Bon, si nos ta hasi fundraising. E aña aki nos a hasi bon kuné. Ki fundraising mas nos ta hasi, Quina? Nos tabata tin bendementu di burrito, nos tabata tin lot tambe, pero esaki bo no ta obligá pasobra Tin pari bia bo ta ña bo ku miembronan ku no ke bende. Nan ta preferá di paga nan sèn kompletu pa no partisipá na e fundraising. E ta keda liber na abo si bo ta partisipá na e fundraisingnan pa baha gastu di bo kontribushon òf bo ta paga bo kontribushon kompletu. Ok, mi ta mi ta haña tòg bastante un poko guts pasobra mi ta bisa si bo no ta obligá un hende pa Bende fundraising ke men di bo mester hasi bo kos asina bon pa bo por bai karnaval pasobra e ta gastu. Karnaval no ta fásil, karnaval ta requerí hopi gastu ke men di ya pa sinku aña mi ta mira ku boso ta bayendo mi ta kere awo ki ya boso ta riba e kaminda kaba pasobra boso a pasa por ta e fase di pèrdè. Bo sa break even, anto awor nos ta ban pa nos saca algo afo. Pasobra ora bo saca algo bo por warda pa siguiente aña. Siguiente aña. Teniendo na cuenta cu loke Gino a menciona cu e ta carnaval ta gasto, nos ta traha saliendo for di e punto di bista cu creatividad ta central. Ke men di nos ta haci hopi obra di man, anto nos ta usa hopi materialnan. Prijs abou, dus pa redusí e gastunan anto materialnan resiklá. Ok. Ke men, na e parti ei nos ta spar hopi sèn. Anto nos ta kere semper ku aunke bo ta usa kos barata òf algu resiklá, bo mester kombertiel den algu ku e públiko paran tanti kaya no ta rekonosé. Anto esei ta loke mayoria aña a pasa. Ku ta despues di marcha ku nos ta bai entrevista nan bek, e nan tin bisa, Oh, ta korant e tabata ta? Aña pasá nos tabata tin fòrki ku kuchara na paña. Anto ki bo sa tin aña aki? Nos a gleter nan. Nos a gleter nan ke men di mayoria hende no por a rekonosé mes ku ta e material nan a usa. E aña aki nos tin hopi kos. Ok, interesante. Ki ta kompañá bosan musikalmente den Tiener Parade? Pa sinku aña kaba esaki di sinku aña DJ Bradley ta esun ku ta kompañá nos durante Tiener Parade. Ok, mi ta mira, mi a mira e kalendario di karnaval, anto mira algu ku hala mi atenshon tabata ku nan ta bai organisá Un despedida pa Tiener Parade. Kon el a kai seka bosnan? Ya, pa nos, nos ta, nos ta kontentu sigur, pasobra ta un oportunidat, oportunidat mas pa bo lusi bo pañanan. Nos hóbennan ta gosa. Nos por presentá nos show, dus sigur pa nos nos ta kontentu ku tin esei. Ok. Dus pa bosan e ta algu bon, pasobra mi ta mira ku mi ta kuminsá ku bosan ta keda ku hamber. Bosan ta partisipá na Banda Bou tambe? Sí, nos ta partisipá na Banda Bou tambe. Ok. E persona ku ta wak na kas awor aki, sea ta e mama òf e hóben, pasobra nos programa ta bai online, ke men di eigenlijk mundu ta mir'el. Si tin hende ku ta bisa, No, mi ta interesá pasobra mirando e kalidat ku boso ta presentá kuné, grupo di aña tine pared pa diferente aña ke men ta un bon grupo, ke men lo bo ta bai haña bo ku hende lo kier partisipá. Tin lugá ainda? Bon, inskripshon a sera, pero Semper dor ku tin e pero. aña aki bo no a bin, bo ta wak nos den kaya pa aña pasá, pa otro aña si bo ta ei. Ay, pero mi ta kere bo sa mester tin dos pasobra dos hende mester por kai afo pa pone espacio pa dos otro, bo no ta kere? Pero nos tin un otro un cos chikitu si cu Quina ta bay bisa cu podise Ta yuda. ta yuda. Por yuda nan, si. Pasobra e parti di inscripcion manera Christy a bisa ya a cera, pero e aña aki nos ta en busca di seis hoben responsabel, mucha homber, Riba dje seis aña ku ta bishita un skol avansá ku por bin forma parti di nos grupo gratis. E ta mará ku bo tin ku ehersé un tarea den kaya pa ku nos, mi por sigurá bo ku e ta algu great, dus no ta pasobra bo ta bai por nada bo ta bai hul, e no ta pa No papia para numa dushi, papia numa. E no ta pa e no ta pa ta waiter, e lo ta algu Sigur ku mi ta kere nan lo gosa mes tantu ku e partisipantenan. Dus mi ta ripití, seis hóben, mucha hòmber, riba dieseis aña òf di dieseis aña ku ta bishitá un skol avansá. Si bo ke forma parti di e seis hóbennan aki, bo por tuma kontakto ku nos lider Viviana na sinku diesun Shete tres diesocho òf ku mi mes persona, Quina, na seis nuebe ocho, bintitres kuarenta i dos. Ta seis so, i mi ta bolbe ripití, Viviana, na sinku diesun, shete tres diesocho òf Quina na seis nuebe ocho, bintitres kuarenta i dos. Esun ku yega promé ta bebe awa limpi. Ok, Christy i tambe Quina, mi ta yama bosan danki. Pa a bini den nos programa Kiko ta pasando Carnavalesco a keda mi nada mas di desea bosan exito pabien cu bosan di sinku aniversario. Mi ta spera hopi sinku aña mas pasobra bosnan ta hoben anto mi ta kere tipo di pilarnan manera bosnan aki ta esencial pa yuda engrandece nos carnaval. Si bosnan ta den awor aki, mi konseho ta sigui aden pa asina mañan ku Dios ke por ta bosan lo ta sintá huntu ku nos komo un di e organisadornan di karnaval òf na kabes di un grupo grandi. Por ta aki dies aña boso mi ta mira ku di mester bosnan awor aki aki dies aki dies aña ta bosan a bira dies aña mas bieu ya nos no por partisipá na Tiener Parade mas mi mei bosan lo ta SA Carnaval Group a bira un grupo grandi Anto ku ta yuda engrandesé nos karnaval. Danki un biaha mas, bosan tin e lastu palabra pa invitá pueblo di Kòrsou pa apoyá bosnan, apoyá nos hóbennan den nos Tiener Parade na febrüari próksimo. Ok. Danki pa e oportunidat den e programa Pueblo di Kòrsou na nòmber di tur e miembronan di SA Carnival Group mi ta invitá boso pa bini kantu di kaya Bin sostené nos marcha di tiener, gosa i mira di loke nos ku ta hóben por presentá na boso. Nan ta bai selebrá sinku aña den nos Tiener Parade e aña aki. Nan ta SA Carnaval Group, nan tabata grupo di aña 2017. Nan no ke divulgá nan tema di e aña aki, nan disfras, pero ya mas saka afó ku nan ta bai selebrá. Kiko ta pasando Carnavalesco Online? Nos ta bek un bes.